"Assalamualaikum, Nyak Daud. Kiban haba uroe nyoe, Nyak Daud?" Na gét teungeut beuklam. Ha? Meusaboh Indonesia ka jiteupeue. Meugom bangai. Meugom bangai. Ha? Soe lé nyang ka jak peungeut si Nyak Daud, nyang ka jak peubangai si Nyak Daud, bahwa mic wireless mini yang dipakai sebagai alat bantu menjernihkan suara jeuet menerima pembicaraan atau arahan dari luar? Ha? Soe peungeut ilée? Soe peubangai Nyak Daud ilée? Ha? Assalamualaikum, Nyak Daud. Kiban haba uroe nyoe, Nyak Daud? Na gét teungeut beuklam. Ha? Meusaboh Indonesia ka jiteupeue. Meugom bangai. Meugom bangai. Ha? Soe lé nyang ka jak peungeut si Nyak Daud, nyang ka jak peubangai si Nyak Daud, bahwa mic wireless mini yang dipakai sebagai alat bantu menjernihkan suara jeuet menerima pembicaraan atau arahan dari luar? Ha? Soe peungeut ilée? Soe peubangai Nyak Daud ilée? Ha? Neupatéh awak droeneuh. Na tom neukalon awak droeneuh. Na mic iteubiet su lagée iteubiet su bak speaker. Neupatéh. Ha? Adak hana neupatéh, ka keujadian beuklam. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun meugom bangai. Ha? Nyan ban. Nyoe nyang gawat lom, óh lheueh keunong peungeut Inyak Daud, lheueh peubangai Inyak Daud, Inyak Daud ijak peungeut lom ureuëng laén, ijak peubangai lom ureuëng laén. Ipatéh, sehingga iprotes. Ha, ipeugah bak KIP. Ha, nyan nyang gawat, nyang protes pih kon LO. Padahai dalam kesepakatan rakor bak KIP yang dapat berkomunikasi dengan KIP dan aparat keamanan, nyan harus LO paslon. Sementara si Nyak Daud nyoe kon LO paslon. Peue urusan jih dijak protes? Nyan ban. Jih sendiri ka melanggar. Maka jih beuklam, Nyak Daud lebih banyak berperan sebagai provokator beuklam. Akibat provokasi si Nyak Daud, akibatnya peue kejadian? Ricuh. Debat dihentikan. Nyang keu nyang peureulée di awak nyoe. Ha? Bék payah peugah haba. Bék iteumé deungoe lé rakyat toh ide-ide, toh program-program. Ha. Nyoe keuh lagée-lagée nyoe. Ha, gara-gara kebodohan, akhirnya membawa kehancuran. Ha, ban. Nyan jipeugah, na ipeugah lom, Ombus curang. Ha? Soe peugah curang? Peue dasar jipeugah curang? Nyan nyang peugah lé KIP, nyang umumkan beuklam bahwa sesuai dengan tatib dilarang menggunakan alat elektronik. Pat tatib nyan? Pat tatib pajan jipeugét nyan? Ngon soe jipeugét lé KIP? Ha? Watée jipeugét tatib dalam rakor di KIP Aceh, nyoe si GAM nyoe ikut hadir. Na 10 boh poin dalam tatib nyan. Hana poin yang melarang penggunaan mic mini wireless nyan sebagai alat bantu perekam. Dan watée debat keuphon ngon keudua, Pak Bus ka geupakai. Ha? Pakon hana protes? Ha, meunyoe memang na protes, proteslah secara beradab. Lagée kamoe awai watée debat phon, na nyang peureulée meuprotes. Hana meuprotes bak lokasi, bék terganggu acara. Meuprotes watée rakor. Ha, kamoe meuteupeue na adab kamoe, meutu'oh sopan santun, keusantunan. Nyan ban. Jadi Nyak Daud kon dijak provokasi. Nyang lagée-lagée nyoe, tanyoe Aceh. Ha? Ha, nyoe pulang bak droeneuh, wahai bansa Aceh, wahai masyarakat Aceh. Ha? Nyoe neuingat. Ha? Akibat kebodohan akan membawa kehancuran. Ha? Nyan bék salah-salah neupiléh pemimpin, bék salah-salah sagai neupiléh pemimpin. Meuhan gelap masa depan Aceh. Seupôt masa depan Aceh 5 thon ukeue. Ha? Ureuëng-ureuëng nyang anti kemajuan, ureuëng-ureuëng nyang anti, yang tidak siap menerima teknologi. Ha? Nyang lagée nyan, tiga teuk lôn peugah. Bék sampai, ha? Bék sampai suram masa depan Aceh. Nyan ban.